Ase enamba enoti isano na ibere, eyemo mara kabere, inya eyemo, enoti eyemo isano na ibere, isano, kianda mara kabere, ibere. Oasis Specialist Hospital, a centre of excellency in healthcare. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono mwanche omorero ekero oendererete gotobwatia nene ekero naende twaikire ase omoroberi oyo obene. Riria nagotebirie korwa ase emesa y'amang'ana amayio buna naende konya gotwara tore abageni ase estudio naende ekero togendererete gochengera amatemo ayio ase asogetigwe rituko rigoro, igo bono abageni bane baikire ase estudio na abanafunsi bakorete amatemo a class nane ayio asogetigwe rituko rigoro. Nigo ase gotabora chinsa nigo nko nkobaarigania tonyare koba amo nainwe goika omoerio. Tochie gochengi korwa ase omonwa bwa ekegusii togende ase eke omonwa bwa ekenyamorero, onyore buna amatuko aya bono iga bana twachire ensemo eria ya digital. Bono nkoira ribaga ria bene gokwarigania inyore na nabo okogenda gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News, boigo ase ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News, boigo otari kweba goto tweet at Ndizi TV News, SMS yao tiga tonyore goetera ase enamba ere ase escreen yao. Igo kaba amo naintwe goika omoerio. Wanafunzi nawakaribisha sana katika mjadala wa siku ya leo hasa tukiangazia mtihani ambao ulitokea siku ya jana. Kitu ya kwanza nataka nipee mvulana aweze kujiintroduce, uambie mtazamaji unaitwa nani kwanza ndio tuendelee. Kwa majina naitwa Blevins Morgan nasoma AIC Grace Academy. Eh, nawe msichana unaitwa nani? Kwa majina naitwa Daniela Imani nasoma AIC Grace Academy. Kwa hivyo umesikia kwamba wanafunzi tuko nao ni mmoja anaitwa Daniela Imani na Blevins eh, Morgan ambao wanatoka shule ya msingi ya AIC. Walifanya mtihani wao, mtihani yao imetokea. Sasa ndio tunataka tujadiliane kidogo tujue ya kwamba ni jinsi gani walifanya wakapita mtihani wao. Eh, Daniela, eh, nikuulize ulikuwa na marks ngapi? Ulikuwa na alama ngapi? 402. Eh, Daniela alikuwa na 402 nawe Blevins ulikuwa na marks ngapi? 414. Okay. Eh, sasa Azua, nini ilichangia kwamba ama wewe nani ulikuwa unatarajia kwamba utapata 402 marks? Nilitarajia kupata kitu kama 380 marks ama 390 marks. So 402 ilikuwa surprise kubwa sana. Kwako. Yeah. Na wewe ulikuwa unatarajia kwamba utapata 414 marks? La. Nilikuwa natarajia 420. Wewe wewe ulikuwa unatarajia kwamba utapata 420 lakini sasa umepata 414. Na wewe ulikuwa unatarajia kwamba ungepata 300 lakini sasa wewe umepita umepita yani uli, uligile kiwango ulikuwa unatarajia ukapata 402. Eh, sasa nikirudi kwako, nini ilikufanya sasa mpaka ukapata hii alama ambazo umejisolea ulijisolea wakati mtihani ulitoka? Working smart. I really worked smart because ukiingia darasa la 8 unajua kuna wakati huwezi soma kila kitu. So nili dig in into those things that challenged me, those topics that challenged me because nilijua hakuna wakati. I had to work smart. I had to put a lot of things aside. Being a day scholar, kuna hizo distractions nyumbani kama TV, kama simu. I had to put all those aside. I'm like, Mom, don't pay TV, don't pay this. So I had to sacrifice a lot. It took me to sacrifice. I had to work smart because once you enter class 8, hakuna time. You really have to work smart. So you worked smart and did you achieve these marks? Yes. What about you, Morgan? I can say it's about kukangamana na wenzako kusoma. Kwa kuwa mara nyingi unanipata nasoma na rafiki yangu au marafiki wangu wengine darasani au kuuliza mwalimu maswali. And also working smart is a very important part in getting good marks. Huyu alisema ya kwamba yeye hakuwa anaangalia TV, hakuwa anashiriki na mambo ya simu. Wewe je, ulikuwa unaangalia TV lakini ukapata marks haya? Alama hizi? TV haikuwa. Tulikuwa tunakaa tunasoma hadi kitu saa 5 usiku. Tena tunaamka class 4. So it was a lot of work and it really, really, really paid off. Sasa umepata alama hizi 414. Unatarajia kujiunga katika shule ya upili ipi? Natarajia Mangu High School. Ndio unatarajia. Mbona ukachagua Mangu kuchagua shule nyingine? Shule ya Mangu iko na facilities mzuri, alafu wanafunzi wanaotoka huko wengi wao huenda ughaibuni kusoma mara nyingi. Kwa hivyo ningependa labda nikienda huko naweza soma hadi nikuwe kazi ambayo nataka kuwa. Hapo tutafika uniambia kwamba wewe unatarajia ukuje kuwa dereva ama unataka kuja kuwa engineer ama unataka ukuje kuwa nani. Sasa acha nirudi kwa Daniel. Daniel, wewe umejizolea alama mia nne na mbili. Kuna kuna wanafunzi wengine hasa wanataka kukuwa na simu, wewe utaweza wapea ujumbe gani? Kama unaweza kuwa na simu kuwa nayo but I can say it can distract you at times. For now if you're a candidate maybe it's not the best time right now. It's not the best time because there are so many distractions. That one device, hiyo kitu kimoja, it has so many things in there that can distract you. So for now if you're a candidate I would not advise you to keep one. So sasa wewe umepata hii alama, unataka ujiunge na shule gani ya upili? Pangani Girls. Mbona ukachagua Pangani Girls? Kuna Starehe Girls, kuna shule zingine, mbona ukachagua Pangani Girls? I was drawn into that school because the girls there are very smart. That school is known to have intelligent pupils, disciplined pupils. And I find it so good that I get role models from there, so many role models. Hiyo ndio maana nilichagua hiyo shule. Tukirudi kwako sasa, wewe unatarajia ukuje ukimaliza shule ya upili, umeenda chuo kikuu, unatarajia ukuje kwa kwa profession sasa unataka ukuje kuwa nani? Natarajia kuwa neurosurgeon. Ningependa kusomea hiyo, kama Mungu akipenda nisome ughaibuni. Neurosurgeon. Naam, kuja kusaidia watu wote huku Kenya. Kwa hivyo sasa we, utaweka mikakati gani ndio uhakikishe ya kwamba umepita katika umepita secondary shule ya upili na umeenda university mpaka ukuje kusomea hiyo neurosurgeon? Bidii, all I can say the hard work and the good morals yenye walimu wetu wametupea AIC ndo naenda kuenda nazo hadi nifike penye. Na wewe Daniela, unataka unadhaji ukuje kuwa nini wakati umemaliza masomo yako? Pediatrician, daktari wa watoto. Mbona ukaona ya kwamba wewe unastahili kuwa daktari wa mtoto? Ukiangalia research, watoto ndio wako more vulnerable duniani kwa ugonjwa, vitu nyingi kama hizo. Na kwa nimeona watoto wengi they've been suffering so much. I've decided to take it upon my hands and try to do my best just like every other person and help those children out. Tukiendelea tukienda kumaliza, kuna changamoto hipi ambayo ulipitia katika shule ya msingi unaona ya kwamba ukiingia katika shule ya upili isije ikakuingilia tena? Ugonjwa. Nilikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa boarding originally but because ya ugonjwa mwingi nikatoka huko. Saa zingine ningeshindwa kuja shuleni, preps za asubuhi sikuwa naweza kuja. Za jioni pia saa zingine ningeenda mapema. Saa zingine ningekuwa absent na ilikuwa ngumu ku catch up na watoto wengine. It was very hard. But my mom took it upon her na akajaribu at least kuleta walimu. Sometimes mwalimu angelala na angekuwa ananifunza to compensate the preps zenye watu wanafunzwa shuleni. Sasa na wewe nataka ya kwamba kuna vijana wako huko nchi kwingine wameingia katika darasa la 8. Changamoto gani, advice utawapea ni gani? Ujumbe wako kwa hao vijana wameingia katika darasa la 8 wanataka kufanya mtihani mwaka huu. My advice to you heading for your KCPE, work hard, work smart. Don't indulge in something that will waste you like phones, TV. You will get all that after exams. And also do group work and avoid bad friends because it will really pull your marks down. And the work is worth it. Advice yako kwa wanafunzi wenzako tukimalizia? Ningesema msacrifice. There's some things you'll have to sacrifice, so many things, and it's only temporary. Haita last long. So msacrifice, make sure you work smart. Kama unaingia class 8 sahi huwezi soma kila kitu. Just read the things that zinakushinda. Who knows, inaweza kuja kwa mtihani. Indulge yourself in group work because if you share something, they might also share something to you na utajua moja ama mbili kuhusu kitu. Kuna nataka ya kwamba usalimie wawili watatu, kwa sababu utaweza kuwa mwenye alikuwa anakuangalia, uliambia unakuja katika Ndizi TV. Salimia mmoja tukimalizia. Niko na rafiki anaitwa Gregory Nyabote. Ni rafiki yangu na ningependa kumsalimia na kujua kuwa niko sawa na nafikiri kuwa yako sawa pia. Na wewe? My mom, my classmates, my teachers. Thank you for all of it. Mbia sana mwanjumurire ekero kwanyorire ribaga ria bene ekero twendete korigereria gochengera amatemu ekero twarenge na Daniela na Prince Morgan ekero banyare bagokwana ng'aki banyarete bagokora amatemu abuya korwa ase esukuru ya AIC oyo manyorete Prince Morgan akanyora marks 414 na Daniela akanyora marks chiminye nabere. Igo ntwendete gokwana ekero twendete korigereria amang'ana ng'aki amatemu aendete gochengerwa ase orongo rwa gusii ngokobori na tosuka tiga turairana ase esukuru tiga turairana ase studio tokoirana tumanye koenda gochia bosio. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV, bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'esitima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanche more buna nagotebi na rituko riaye nigo togochenkera amatemo aya aso asogete rituko riria igoro ekero mogwasiri ase anyasogeti. Igo bono abana na abange bagochenkera, aborokigwa ngochenkera bare, aborokia ngochenchi ngochenkera bare, abaibori ngochenkera bare. Igo bono, nigo tobwate abageni ase estudio batotareire, bagototebia ng'aki bakorete amatemo abo. Gotakora chinsa, tiga mbae ribaga banyare bagointroduce tumanyane mbarabwo tore nabarabwo ase estudio. Vijana nataka tufanye introduction, mtazamaji ndiye ajue tuko na nani. Nitaanzia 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 Elma. Mi kwa jina naitwa Ella Mansiri. Nimesoma katika shule ya msingi Imperial. Nimefurahi kufika hapa. Saa nilipata alama 404. Namshukuru Mungu. Nawe sasa hebu jitambulize, mtazamaji ajue tuko na nani. Kwa majina naitwa Bildad Ugora Matara. Nasoma shule ya St Mary's Mosocho Boys. Na nilipata alama ya 406. Namshukuru Bwana. Mpenzi mtazamaji, unaona ya kwamba tuko na Bildad ambaye alijitolea alama 406 na tuko na Elma Onseri ambaye alijitolea alama 404. Elma alikuwa anasoma shule ya Imperial na Bildad alikuwa anasoma St Mary's Mosojo. Ndio walitoka, hiyo ndio shule walikuwa, mmoja alikuwa anasoma hiyo na mwingine alikuwa anasoma Imperial. Sasa kwa sababu ya muda tuweze kujua kwamba wewe ulikuwa unatarajia kwamba utapata alama 406. Eh, nilijua nitapita lakini sikutarajia hiyo. Kiswahili na Kiswahili na social ilikuja vibaya, sikuwa vibaya. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase Na wewe oboruko ulikuwa rwa umejiwekea Nyanza. ama wewe ulikuwa unatarajia kwamba utapata alama 404? Ah, kabla ya mtihani nilitarajia 415, lakini vile ilikuja Kiswahili na science niliomba tu Mungu anisaidie. Sasa sasa Bildad, nikuulize nini ilichangia haswa mpaka ukapata alama hizi? Kiswahili na English. Hiyo ndio ilichangia na maths pia. Hizo tatu. Zilikuwa ngumu ama ndio zilikusaidia mpaka ukapita? Ndio zilinisaidia. Hizo ndio nilipata 80 pia social. Science nikapata 76. So zote except science. Yeah. Na wewe nini ilichangia mpaka ukapata hii alama? Mi kila subject zote zilinisaidia. Nilipita zote. Math nilipata 85. Science nayo hiyo saa ndio nilianguka. Saa nikapata 76. Wewe unajipanga kuingia katika shule gani ya upili? Kwa sababu sasa umeshamaliza shule ya msingi, unataka kuingia shule gani? Alliance Mungu. Mbona ukachagua Alliance? Kwa sababu it has freedom of worship. So if I go there, I'll still be able to worship the God I worship. And again, its academic status, it's high. It produces good people. So I know if I go there, I'll also make my parents proud one day. Na wewe Bildad? Mimi kwenda Kapsabet High. Mbona ukachagua Kapsabet High? Shule hiyo wa marafiki za mamangu wengi watoto wao wameenda hiyo shule. So wananielezeanga venye iko, venye iko na bidii, hakuna muda wa kupoteza kwa hiyo shule. Ukienda shule uwe tu yani jua utaenda tu university mzuri na utapata tu kazi mzuri. So inanipatia motisha kutaka kwenda hiyo shule zaidi. Na pia iko na kila kitu tu mzuri. Maisha mazuri huko. Tuko na mzazi, tuko na wewe, tuko na Mungu, tuko na mwalimu. Sasa wewe ni nani yule ambaye utaona ya kwamba alinisaidia pakubwa, ama wewe ni wote, ama wewe ni wote, ama kuna mwenye alikusaidia pakubwa mpaka ukajizorea hizi alama uko nazo? Mimi ni wote, wote ndio walinisaidia. Siwezi bagua. Wote. Wewe ni wote. Hadi mimi ni wote. Wewe nawe ni wote. Sasa umefika shule ya upili, umemaliza shule ya upili, umeingia katika chuo kikuu. Wewe unatarajia ndoto yako ni ipi? Mimi nataka engineer. Mbona ukachagua engineering? Juu tangu nikiwa mdogo nimekuwa tu nikipenda maneno tu ya computer, hizo kila kitu tu juu ya hizo simu. So nataka engineer wa ICT. Na wewe jamaa? Mimi nataka kuwa cardiologist. Cardiologist. Mbona ukachagua cardiologist? Nilipenda vile huwa nasaidia watu. Ukiwa na ugonjwa wa moyo unaweza muendea na atakusaidia. Kwa hivyo wewe unataka kuwa cardiologist. Na wewe umesema ya kwamba unataka kuwa engineering. Engineer. That's great. Sasa nitawapea dakika moja alafu msalimie marafiki ama dadi ama yoyote kwa sababu ya muda. Yule unataka usalimie na utie wanafunzi wenzako moyo ambao wameingia katika darasa la 8. Ya, mimi ningependa kusalimia Daniel, Carlos, Ezekiel, Brighton, Eddie. Ya, hao mabeshte zangu na ndio ningependa kuwasalimia pia. Na wewe? Mimi nitasalimia Luther, Emmanuel, Daniel, Dylan, kila mtu aliyenisaidia na kila mtu na hadi familia. Kuna vijana wako huko nje, wengine wameingia katika kutumia madawa ya kulevya. Kama nyinyi vijana wadogo mtawapea ujumbe gani? Mimi Tuanze Bildad. ningeweza kuwashauri kwa madawa haiwezi wasaidia. Inawadanganya kuwa mnaishi vizuri ilhali mnaendelea kujaribia maisha yenu. Mnajaribia muda wenu, pesa, na pia mnajaribia afya yenu. Na mwishowe mtakuwa maskini na mtakufa tu, na kila mtu atawasahau. So nafasi ya kufanya hivyo mnafaa kuanza kutafuta tu kazi, hata kama kupita, yani jipatie tu motisha kwamba ukienda shule ya upili, Mungu atakusaidia na utafanya bidii. Tuko nawe kijana, hebu tuambie ushauri wako kwa wanafunzi wenzako ni upi? Hata kama hujapita ama hata kama hujafika pale ulitarajia, mi nashauri tu usikufe moyo, endelea kujikaza na mwishowe utafaulu. Naam. Usiende kwa kutumia dawa za kulevya, zitakuharibu afya pekee. Na hakuna atakaye kusaidia. Nawashukuru sana kwa kufika katika studio zetu, mmetoa changamoto kwa wengine ambao na nyinyi mnafurahia matokeo yenu. Nashukuru sana kwa kupata muda wenu kufika kwa studio yetu. Omwachiborire igo nigo tena nigo twendete kurigereria kare twendete gochengamo nigo twarenge na Bildad Matara korwa ase esukuru ya St Mary's Mosojo oyo onyorerete amagisi chiminye na tano nomo alafu tokamaka ba Nelma Onserio korwa ase esukuru ya Embilio oyo onyorerete amagisi chiminye na ane 404. Ekero bakwanire batebire nki batagete gochia koba Bildad atebera gochia koba engineer, noyo onde oteba ne neurosurgeon atagete gochia koba tari goteba? Cardiologist. Cardiologist ateba nere atagete gochia koba. Igo nigo ete na abana naki baendete kweroberia ekero bagochia gosoa ase esukuru chia kabere gose chisecondary na kogenda ase chiuniversity igo tosuka omwanchi moriri ntogendete komorekera na korigereria ng'aki amatemo asogete ng'aki togendete gochengera igo tosuka naende nkoirana tore torigererie gose naende tokwane na aborokigwa bande abagendete gochengera amatemo abo igo tosuka. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere inya isato isano na emo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erio togoikere gose ototarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwancho omoriri ntwagotebia ng'a rituko riane nigo twaendete gochengera amatemu buna asogete rituko ria igoro, abanafunzi nigo baikire ase estudio ekero togochengera amo, ekero ngotebia botambe na egento ekiya na ekiya na egento egiansu na egiansu na nigo okenyora ime ya Ndizi TV igo nigo togotebia buna kaba amo naintwe tosuka, ekero osuke nigo oreterwe amange. Gotakora chinsa, abageni bane baikire ase estudio, torigererie tokwane naki marks ki babwate nki batagete gochia koba, nki bagochia gokora nkoenda bare high school, igo tosuka. Kwa sababu unajua mnasikia kikisii ama tuende katika lugha ya Kiswahili? Kiswahili. Sasa wanafunzi wangu wamesema kama tuende katika hiyo lugha ya Kiswahili. Sasa kwa sababu ya muda tunataka tuanze, mfanye introduction, mjiulize watazamaji, wewe unaitwa nani, wewe unaitwa nani, ndio tuendelee. Tuanzie nani? Aya, so, naweza tumia English? You can use, yes, there's no problem. Okay, so my name is Melody Ogochi. I studied in Imperial Primary School. And I attained 407 marks out of the possible 500. Yeah, and it was an amazing experience. And all in all, we thank God. Yeah. What about you? My name is Nicole Oigara. I studied in Imperial Primary School and I got 407 out of the possible 500. And yeah, I thank God for that. Sasa tuende kwa Melody. Melody, ulikuwa unatarajia kwamba utapata 47 marks? Okay, when we started the paper, well, somehow, you know, it's, you know, the first paper, you know, you freak out kidogo. But as we continued with the papers, at least niligain your stamina, nikaendelea, and okay, I hoped for the best. Yeah. What was your target? It was 47 ama 410 ama 430? I aimed for 400 and above. Yes. So you are there. Yes. What about you? Okay, the first paper was okay. You know that when they put the first paper in front of you, that kind of tensing, but as it went on, the next day was okay. I thank God. It was by the grace of God that everything happened. Then also I thank my parents. My parents were very supportive as far as the textbook go, and also cooperating with the administration. Then also my teachers, well, they played a major role. Then to add on that, you know, you need to go an extra mile, you need to study, you need to read for yourself. Yeah, I think, and with God's grace, everything happened. Yeah. What about you, Melody? Because it seems that it's the same question. What about you? Nicole. Yeah. Okay, so we thank especially the teachers also played a particularly big role. And also, personally, I used to make sure that I try to get to know what I do not know. So, yeah. Sasa wasichana haswa sana tunajua kwamba kuna changamoto nyingi ambazo mnapitia kama wasichana. Kuna changamoto mnapitia nyingi. Nyinyi mliepuka hizi changamoto aje? Tuanzie na Melody. Okay, sijakuelewa. Kuna changamoto ambayo wasichana mnapitia haswa, mnapitia katika shule, lakini sasa nyinyi mumeovercome mpaka mmepata hizi marks. Wewe utasemaje? Okay, for instance, during the corona period, you know, many girls got pregnant. Yeah, that thing, it really hit. It was everywhere. So, as a girl, you know, and all the girls out there, what I can tell them is it goes with you. You don't have to be told that. You don't have to involve yourself into this. You know it's bad. You know that at the end of the day, mimi don't take affected. I think it's basically you need to be patient, first of all, with yourself. You need to control yourself. Yeah. So I think that played a major role also. Then, you know, the exposure, you're told this is wrong and all that. Then also, as a girl, you know, you need to be outgoing because you see society out there, you know, it downgrades the girl. You know, they see a girl as a person who, you know, you're born, you get married, you get children and all that. But that mindset, if you have that mindset in you, then apparently you're going to fail the society as a whole. So as a girl, you need to believe yourself. You need to believe that you can go somewhere. Nicole, sasa unaingia katika shule ya upili, unatarajia kuingia katika shule gani? Nilikuwa natarajia kuingia Kenya High School. Why Kenya High School? I just think because in that school, I believe that if I go there, I'll be able to get, like, how do I explain this? You can explain, you just explain. Like the education quality there is good, plus also extracurricular activities and other stuff. Na And ukisoma also sasa, umesoma shule ya upili, umeenda chuo kikuu, umemaliza, unatarajia kuwa nini? Me, okay, I was thinking of being a surgeon. You are Yes. thinking you want to be a surgeon? Yeah. What about you, Melody, as we round up? Well, the school I've wanted is Kenya High. Yeah, she's the person that I've wanted to be. And when I'm done, I would like to be a dermatologist, a doctor of the skin. Yes. Okay, you have a greater dreams. I wish you well. Thank Thank you. you. Because of time, let us finish that. We wish you the best as you join Form 1. Thank you. Thank you. Umwanju murire noiwete na twendete gukwanira abana baendete gukwana ngi bagochika bagochiasema tukaribu siu kurinde tita ibungo batangu chara kobe journalist kurinde twendete kurigereria torore na ng'aki abana baendete gukwana bono twenda tumoke tukwirana tumae gukwana amangi. Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi. Omwaka bw'echiri bw'ibere n'emirongo ibere na ibere n'omwaka osiasa n'abanasiasa nigo bagukwana ekena kiria. Na tori konyora ribaga ri'okoboria na kounenkia ekerenka ki'ogokwana igo. It can tell you how far ekiama giachire. Gotwara chicandidate mbuya nkaete goika bono iga nigo torabaroke na nigo batagete gochia gosoa nominations. Yes. Bono omoroberio bw'ekeumbu nigo ogochia gokora ribaga rigiya rio. Aye okorire egasi yaye engiya gose embe. And you see, what you do, nogotebia abanto what you are going to do for them. Kera rituko ria Jumatano na Jumamosi gochakera chinsa isato nenusu chia botuko, ase ogochia komerana nainche John Kebati, ase tokobarigania abarai ao ao na komanya ebirengererio biabo ase okoreta amagenderero ime y'orogonko rwa Gusii na Kenya engima. Nagotebirie, ekero omosani akorangeirie, ekero omonto abwate abageni bwoye, agotebie ng'a inchuo nimbwate abageni, nabo okoenda obakwane. Lakini tokoigwa ng'a abanto bakoiririata mw'ejirani yao ominyoke gochia oo, obwo bono teri tari engiya. Omoroberio bw'ekeumbu ase tokounenkia na komanya ekerenga. Enkoro y'omonto nigo egonchoka na koba egento ekebe, ekero okogania, kogoetania, okonyora, na okounereria kw'abetobo. Ase egosori y'okwegia y'abasinto b'ochondo. Abamwete namorigereria sana, timanyeti Ncharo bono. togo oborimo bwane mong'atire ase eng'encho Mpaka tata ominto natebete. mama, mama Ee. bakacha antebi gose bori mosomi noyo ominto. Inche ngoda gotinde monto otabwati manyinga a tata. Nigo gwatananeka kwarorekanire. Eye magega y'omogaka ochondo gokwa na gotiga enibo enyinge magega. Mosomi momura oye omonene nigo asinyirwe kobaga enibo eyio kobwatekana. Abana baria tinkobabagera pi kende gionsi pi, kwanza nokomanya tikomanya ase bire. Mpaka rituko ndarigererie ndore ng'aki nonye siringi isano chiria akonyora, inki achikoreire. Bono gaki, gaki nkwandererete buya okwararete bobe gaki omonene one, inki kwaragerereti gaki ekero gwakwete, gaki kwaragerereti abana baitane gaki. Momura omwabo ochondo, nyang'au, Nigo esoirie ime na gosegete ogotaigwana. Eamate y'ochondo eyio yamenyete nomorembe bono yatananekire ne chisegi chiabeire enchera y'ogosonsora emechando yabo. Bono omoaye ase engencho okwegerera omwana ogo mosomi, na nere omaete obwate chibesa buya kabisa. Tari ng'a obwate chibesa, mpaka inwe mobwate chibesa. Kai nkorusia chibesa mama buna. Moche moraimoka montugutane montebie mosimo inwe obwate chibesa, mosomi ere ng'ai akorusia. Umerana neamate eyio rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko, nomoiroro rituko ria Jumapili gochakera chinsa ikomi chi'amaragoba, erio bwemanye. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanche morero nagotebia ntoendete gosherekea igoro y'amatemo asogetwe rituko rigoro. Ekero abana baendete gochengera, aborokigwa mbaendete aborokia aborokigwa mbaendete gochengera, abaibori mbaendete gochengera, ense engima nendete gochengera, onyore buna aya naro amatemu o CBC, naki buna omoroberi o CBC obwatire inse. Igo bono, naende nanyorire etimu ende ya abo ya abanafunzi baikire ase estudio batotebi ng'aki baroche experience na amatemu abo, ng'aki anyarete kagosoka rituko ria igoro, naende nabaendete gochenga. Nkobaa ribaga monyare mogokwana amarieta aino, alafu tomanye gochenchia gochia ase omonwe bwa egeswahili ekiagera ekiagera noro mwateana momanyete bono. Tochakere korwa moino iga iga, you can say your, your names kindly. Um, by names I'm Maya Kerubo Bosire. Um, I start, I finished my class 8 from Imperial and I got a 400. Utasongeza sauti kidogo, najua unataka watu wasikie huku nje tuko na nani. Form 1 sasa, unajua we are not a standard 8, you are a form 1 now. My name's are Maya Kerubo Bosire. I finished class 8 from Imperial Primary School, headed by Mr. Charles Mochama, and I attained a 400 all by the grace of God. 400 marks. What about you? What's your name? My name is Dela Bell. I also studied from the same school, Imperial. I attained 408 marks. Ulipata 400, yule alipata 400 na wewe ukapata 4 48. Ulikuwa unatarajia kwamba utapata 4 48? Niliacha tu kila kitu, nilisomea alafu nikachia Mungu ingine. Lakini wewe target yako ilikuwa ngapi? Upate yote 500 ama upate 450? Matarajio yako yalikuwa wapi? Ama target yako ile ulikuwa umeweka upate max ngapi? 410 and above. 410 and above. What about you? What about you? Anything with starting with a 400. Chochote Mungu angenibariki nayo. As long as ni 400. Yeah. Sasa wakati ulipata max ulijize aje? How did you feel when you got 400 and above? It was a nice experience. Yeah. What about you? Niliishiwa maneno. Alafu the fact that nilipata hiyo max pia ilikuwa nzuri. So nilifurahia. Nini haswa ninawauliza kwa jumla, nini haswa ilichangia mkapata max haya? Mkajisolea alama hizi. Hey, Tuanzie ni Maya. Tuanzie Kerubo. Our dedicated teachers, our parents walitusaidia, like they paid our school fees in time. Walimu wetu wamekuwa na si every morning, at night, and support from our fellow pupils too, and from God mostly. What about you? The teachers, parents, staff members, and the fellow pupils, and everyone. Kila mtu alikuwa na mchango wake katika alama hizi, so pia Mungu pia. So asante kwa wote. Sasa tuko na Ndizi TV High School. Do you want to join Ndizi TV High School or which school do you want to join? I wanted to join Moi Eldoret because of unajua there's a lot of popularity out here, so I just wanted to join it because of the facilities, the teachers, and the exposure that it brings. What about you, Maya? Okay, my first choice was also Moi Eldoret. Why Moi Eldoret? Yeah, because if you set a target for that school, you know where you can reach. Okay, you can't set a target for Alliance and you can't reach there. So unaeka shule yenye unajua kiwango utafika. Yeah, and that's why I chose Moi Eldoret. Sasa tuseme ya kwamba umemaliza shule ya upili, umeenda chuo kikuu, unatarajia ndoto yako ni ipi? I wanted to study, I wanted to be a doctor, specializing on arthritis. Yeah. What about you? Because of the economy and how things are going, I think I'll go into business. Go into business so that you can revive the economy. Sasa tupe, kuna wanafunzi wengine wameingia katika darasa la 8, mtawapea ujumbe gani? Kwa sababu kuna wengine wameingia wanataka kufanya mtihani mwaka huu. Haswa wasichana. Okay. Your advice to your fellow students, candidates ambao wanaenda kufanya mtihani mwaka huu. Hard work. And you see there are a lot of times that you'll fail in the inland exams, but there should be a motivation and they should not put your spirits down. And you should also look into your weak areas. You should be prayerful and also be friendly with everyone, because baraka za kila mtu zitakufikisha unapofika. Na fanaka zinapokujia ni mchango wa kila mtu. Maya, sasa kuna mwenye alikusaidia kabisa mpaka ukafaulu kupata hii alama. Ni nani huyu unakumbuka kabisa ambaye alikusaidia kabisa mpaka ukapata hii alama? Okay, first it's all by the grace of God. And my parents, they were so dedicated. Anything I needed, wangeniletea in time so that I could be able to use them. And plus my teachers, they were able, they used to wake up in the morning, they wafike class for preps. So they were so dedicated in their work. All the staff members, they made our life comfortable in school. Yeah, and everyone, all the pupils, yeah. Chanel, your last word, kwa sababu tunamaliza. Brody Song ananiambia muda wetu umeyoyoma na umeisha. Jambo lako la mwisho ni gani? We should trust in God. Yes. Yeah, we should trust. You are you, and you do what you can, and everything is possible by God's grace. Let us say amen. Omwancho omorire igo noroche natwendete konya gochengera gosherekea amatemo asogete rituko ria igoro, onyore buna amatemo nasogete, aborokigwa, aborokia, abaibori nigo baendete gochengera amatemo aywo, igo nkogotebia ng'a tosuka, rero namange twakwaranire korwa DSTV, nkogotebia botambe buna egento ekiya na ekiya, na egento egiansu na egiansu, naende nigo okenyora ime ya DSTV. Inyorana, nabo okoenderea gotobwatia ase ensemo ya emitandao Facebook, tonyore DSTV News, goika ase ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora DSTV News, boigo otari kweba gototweet at DSTV News. Boigo, nabo ogotoma ujumbe yao totebe ng'aki otorigereretie ng'aki ng'o ng'o ogosherekea nere, mwana ki onyorete ama amaagisi amaya mogosherekea nonya noria onyorete amabe, moe omoyo ekiagera tari bonsi bare goeta baete bonsi, igo amatemo tagosokigwa. Igo, tosuka, naende nkoirana tore. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Peak Uniforms and Sports Centre nigo bakorosia na koonia chianga buna chi T-shirt, chia round neck, collar T-shirts, chisweta, chishati chi'emekono emieng'e ne chi'emekono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere na ebi'ogotuba omoito, chitrack suit, chijasi, chitai chie chisukuru ao ao. Naboigo ngokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga, gose labeling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building, ime y'omochie o Kisii, eyio ere ang'e ne supermarket ya Shivling, gose omwakere esimi Ruth ase enamba enoti 52 2 0 3 9 53 3 51 enoti. Peak Uniforms and Sports Centre, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi na ebinto bi'ogokorera chigosori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwancha omorero nagotebia buna ntwaenderete komorekera amatemo ekero asogete rituko ria igoro, onyorete buna abana mbakorete buya kabisa, intwe nabo twanyora ribaga riokobareta ase estudio banyare bagokwana beene, ng'aki bakorete amatemo, ng'aki baetete, ng'aki barobereti, nkosoa bare form one, onyore buna omowaziri bwe chisemi Professor Juma igo natebete ng'a form one selection nigo yachakire naende nigo echikwera chiwiki ibere korwa bono iga, onyore buna eserekari nendete kobeka emeroberi yabo yaani rikwena kwena amase ama amasomo ngoikera ngoikerwa are ase enchera ya bene. Igo naende nakwariganirie Torarigererie naende twanyore naende abageni bande abayia ekero twenderete kobwata chisemi ime na isiko ya gosinyorana ensemo eria ya Facebook ntore ororo. Genda ase ensemo ya Facebook tonyore Ndizi TV News goika orike Ndizi TV News toeba news gokoeba news igo toratonyora gwachire oroao lakini rika Ndizi TV News otonyore ororo goika ase ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News abwo nogotonyora na YouTube na ensemo eria ya WhatsApp Ensemo eria ya Twitter nabo ototweet at Ndizi TV News otari kweba ekerengerio kiao gose ase enamba eyio ere igoro abwo. Igo genda gotobwatia ase nonya ase emitandao eyio. Otakora chinsa tiga togende ase abageni bande bachire ase studio wanafunzi karibu sana katika studio hapa ndio Ndizi TV obwansu bwa omogusii. Sasa tukianza tuanze na wewe ujitambulishe majina yako ndio mtazamaji ajue ya kwamba tuko na nani katika studio zetu. Kwa majina naitwa Daniel Mageto, natoka katika shule ya Imperial Primary School na nilizoa alama 415. Ulipata 415. Na wewe jitambulishe kwa majina yako unaitwa nani? Kwa majina naitwa Dylan Nyarangi, natoka katika shule ya msingi ya Imperial, nilizoa alama 411. Tuko na Dylan na Daniel sasa katika studio zetu. Asante sana kwa kufika. Kwa sababu ya muda tunakimbia sana, tujue kwamba ndio tufikie wakati. Ulikuwa unatarajia kwamba Daniel, ulikuwa unatarajia kwamba utapata alama 415? Yes, I did expect it because I worked hard for it. And yeah, it was what I got. I thank my Lord. What was your target? My target was 417. I was only 2 off, so yeah. So it seems as you achieved the target. Yeah. What about you, Daniel? Mi nilitarajia alama 420, lakini nikapata 411 na najivunia. Unajivunia? Naam. Asante sana. Sasa nini haswa ilichangia mkajizolea alama hizi? Kuna kile kitu ambacho kilikufanya tuko na wazazi, kuna Mungu, kuna walimu na kuna walimu na mzazi, hata wewe binafsi. Haswa wewe unaona ni nani alichangia sana ukajizolea hizi alama? Mwenye alichangia pakubwa ni Mungu, wazazi, walimu na pia wafanyikazi wa shule. Walisaidia pia pakubwa. Naam. Sasa wewe unataka kujiunga na shule gani ya upili? I like to join with Nairobi High. Why do you want to join Nairobi High? I've had a lot of uh, praise from it. It's a good school, Nairobi. I want to go there and see around. What, what about you, Dan? I want to be a civil engineer. Why do you, why, why did you choose that? Now why? Sasa ukiendelea kufikiria acha tupate tupatie Dani na yeye nafasi atuelezea kwamba yeye anatarajia kuwa nani, eh, ndoto yake ni ipi katika hii dunia, kwa sababu kuna mtu anatarajia kwamba niwe hela, niwe niwe pilot, niwe nini, eh, ama, ama, ama journalist kama kama Brighton. Wewe unatarajia kuwa nani? Ndoto yako ni ipi? I've always enjoyed computers, so I'd like to do something with ICT, be a programmer. Yeah. So you want to be a IC expert? ICT, yeah. So we ume, ume, why, why do you want to be what you said you want to be? It has been my dream and my my cousin has been my role model so I want to be like her. Yeah. Eh, sasa kuna wanafunzi wengine wameingia katika darasa la nane wanaenda kufanya mtihani wao mwaka huu. Eh, advice yenu ama ujumbe mtaweza wapea ni ipi? Wajitolee, sacrifice na bidii. No. Ndani na wewe? Yeah, you have to get your head in the game. You have to realize your goals and you'll attain them with God. Yeah, just pray every day. Eh, kuna vijana wadogo kama nyinyi sasa eh, ambao umejiingiza katika mambo ya kufanya yale mambo ya staili katika eh, katika jamii. Sasa ujumbe wenu ni upi? Eh, ama mtaingia katika shule ya upili, mnaona ya kwamba mtajiingiza katika vikundi eh, vya kuharibu mambo katika shule ama nyinyi mtafanya mambo kitofauti? Mi uh, nitafanya mambo kitofauti kwa sababu uh, hizo vikundi vidogo vidogo havitakusaidia, vitakupotosha na utaangukia pabaya. No. Na wewe tuki, tukielekea kumalizia Daniel. Nataka kusema that those those groups some of them are bad, most of them. Ni upi? I like you guys to believe in God, you trust in him, you'll always pass in all your troubles and always read the Bible. Yeah. What about you Daniel as we finish? Um, mweke Mungu wa kwanza kwa kila kitu na mjiaminie, msijiingize katika vikundi vibaya. No. Eh, mpenzi mtazamaji, tumekuwa na Daniel Nyalangi ambaye alijizolea alama 411 eh, na Daniel Mageto ambaye alijizolea alama 415 kutoka shule ya Embilio. Wametuambia kwamba ni changamoto zipi walipitia uh, wali, mpaka wamejizolea alama hizi guma jumuliri akaendelea gutubwatia akatuendelea kumurekera igoro ya matemo agacoka tuguri tukuri igoro nyoro muna omwana omotang'ani onyarete kagwetani ganyorete magisi chiminye eh, ne emerongo ebere na isano na isato oyo ore korokwa na Mackenzie eh, magata Mackenzie onyorete magisi aywo na abana abana baito korwa ase orogongo rwa gusii katwenderete gochengera amatemo aywo ekero omonto kagweta omanyete moiborwe gete kerasomire omwana eywo nere enchera endonge ekero togoteba nasomia omwana mambia ache gokorusia obosooku igo ntoenderete komorekera amatemo nyirona genda ase ensemo eria ya Facebook otonyore Ndizi TV News goika ase ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News otari kweba gototweet at Ndizi TV News igo tosuka naende nkoirana tore. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekerene na gokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkenunuku kegima nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, channel 195, Go TV, channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii. Gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanchumurire nao tena rero twendete gosherekea amatemo ayio asogetigwe rituko ria igoro n'omowasiri bwe chisemi Professor George Magoha. Torore abana baendete goika ase estudio batotebie ng'aki banyorete amarks abo twendete gochengera buya kabisa aborokigwa abaibori aborokia mbaendete gochengera ime ime na isiko ya gusii onyore na abana mbaetete buya amatemo aya iga naende abageni bane baikire ase estudio tiga mbae ribaga ria bene banyare bago emanyekani gocha asore nataka nataka kuwapea nafasi hii kwa sababu mmeniambia kwamba hamuelewi lugha ya ki ya kikisii mpeane majina yenu kwenda kwa mtazamaji ndio tuendelee kwenda mbele. Tuanzie wewe, majina yako unaitwa nani? Mimi naitwa Newton Mose na nilipata alama 414. Kutoka shule gani? Ninatoka shule ya msingi ya Imperial. Tuko na Newton Mose na wewe tuna tuko na nani? Kwa majina naitwa Andy Mirera Morara. Nimesomea katika shule ya Imperial. Niliweza kupata alama 402 na najivunia. Ulikuwa unatarajia kwamba utapata alama 414? La. Wewe ulikuwa unatarajia kwamba utapata ngapi? Unajua kuna ile alama unaweka ya kwamba fanya ninaendelea kusoma, nikifanya mtihani wa darasa la nane nitapata alama hizi. Wewe ulikuwa unatarajia kupata alama zipi? Sio ambazo ulikuwa umesiwekea. Nilitarajia nitapata alama 425 lakini ikakuja hivyo, lakini nashukuru Mungu. Na we Andrew? Nilikuwa natarajia alama 410 lakini kwa wema wa Mwokozi nikaweza kupata alama hizo. Sasa tuseme ya kwamba nyinyi mmeingia katika darasa la kidato cha kwanza. Wewe unatarajia kuingia shule gani? Ningependa kwenda shule ya Nairobi, Nairobi School. Na wewe? Alliance High School. Alliance. Mbona umejawa Alliance High School? Iko na performance nzuri na ukienda huko unatarajia kutoka na alama nzuri. Andre, nikuulize, kuna changamoto ipi ambayo unakumbuka ukiwa katika shule ya msingi ambayo hasa ilikuletea tatizo kidogo katika shule ya msingi? Kuna changamoto za kumbuka ilikufanya haswa kidogo katika shule ya msingi? Ni ule ndwele ya corona ndo ilichangia pakubwa. Naam. Na we Newton, kuna changamoto ipi ambayo ulipitia ukiwa katika shule ya msingi? Saa zingine unaweza pata watu wengine wanakutoa kwa masomo, mnaenda kucheza ama mambo kama simu zinakutoa kwa masomo, unasahau masomo, lakini Nilijikaza na nika nikatia bidii. Eh, nani na, Andrea amesema ya kwamba corona virusi ya corona ndio ilikuwa tatizo kidogo kwake, lakini wewe umesema ya kwamba kuna simu na kuna group hiyo pia influence, lakini bado ukienda shule utakutana na wao ukienda shule ya upili, lakini huyu corona inaonekana inapungua kidogo. Utaepuka aje hao kundi ambao umesema ya kwamba wanataka kutoa kutoka kwa masomo? Kwanza nitaomba Mungu anisaidie, alafu nitawaomba, sitakaa karibu nao, na nitajaribu kuchagua marafiki ambao wanafanya kazi, na pia niweze kutengeneza ratiba ili nijimanage. Sasa Andri, nikikuuliza kuna uko na ndoto, ndoto yako ni ipi katika hii dunia? Ndoto yangu ni kuwa engineer. Naam. Mbona ukajawa engineering, hukujawa kuwa mtangazaji kama mimi ama hukujawa kuwa daktari? Wewe ukaamua ya kwamba acha nikikuwa engineering itanifaidi katika maisha yangu. Tangu utotoni nimeona babangu mzazi Michael Rangi, yeye alikuwa engineer tajika Nyamira, na alikuwa ananipeleka kazini, alafu nilikuwa napendezwa na venye alikuwa anafanya kazi. Nikasema hata mimi ningependa kumwendelezea jina lake. Na wewe Newton, utakuwa ndoto yako ni ipi? Ningependa kuwa neurosurgeon kwa sababu wanakuanga wachache, na sasa nikikuwa naweza saidia nchi kwa kuongeza. Asante sana kwa kupata muda wenu kufika kwa studio. Jambo lako la mwisho ni ipi? Utapata kuna mwenye kuangalia jambo lako la mwisho kwa sekunde moja. Ningeweza kushukuru Mungu na kuwasalimia wanajamii wangu. Naam, na ningependa kuhimiza wanaoingia darasa la 8 watie juhudi kabisa zaidi, kwa sababu si mchezo kupata alama hizo. Naam. Na wewe jambo lako la mwisho kwa sekunde moja, kwa sababu masaa yangu naambiwa kwamba na producer kwamba masaa yako imeisha. Ningependa kuambia msikufe moyo, mjikaze, na muwe na ratiba, muweze kufuata hiyo ratiba. Naam. Asante sana kwa muda wenu, nashukuru sana, na mimi nawatakia mema. Mkiingia katika shule ya upili mjikaze, ndiposa muweze kutimiza ndoto yenu. Asante sana, nashukuru. Omwalimu uri ambaye monekero ndete kutobwatia moneka twendete kumurekera amatemu kurigereria kia amatemu akorete abana bo abana abana baikira ase studio bakorete amatemu abo ya bagochengera baendete gochengera kabisa. Ekero twarenge na Newton Mose onyora marks emie chiminye na 18, tukatwara na Andrew Morara oyu obwate ama onyorete marks chiminye na abere igo korwa ase esukuru ya Imperial. Togwakera mbuya mono ekero twaendete koria rigoro echisembe togoteina tosuka. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonia chianga buna chi t-shirt, chi round neck, collar t-shirt, chisweta, chishati chi'emikono emieng'e ne chi'emikono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere na ebi'ogotuba omoito, chitracksuit, chipajama chi'okorarera, emepira y'enkoyo, neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chi'chisukuru ao ao. Naboigo nkokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga gose labeling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building ime y'omochie o Kisii, eywo ere ang'e ne supermarket ya Shivling. Gose omwakere esimi Ruth ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isato kianda, isano na isato isato, isano na emo enoti. Peak Uniforms and Sports Center, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi na ebinto bi'ogokorera chigosori. Enkoro y'omonto nigo egonchoka na koba egento ekebe, ekero okogania kogoetania okonyora na okounereria kw'abetobo. Ase egosori y'okwegia y'abasinto b'ochondo. Abamwete namorigereria sana, timanyeti Ncharo bono. togo oborimo bwane mong'atire ase eng'encho Mpaka tata ominto natebete. mama, mama Ee. bakacha antebi gose bori mosomi noyo ominto. Inche ngoda gotinde monto otabwati manyinga a tata. Nigo gwatananeka kwarorekanire. Eye magega y'omogaka ochondo gokwa na gotiga enibo enyinge magega. Mosomi momura oye omonene nigo asinyirwe kobaga enibo eyio kobwatekana nabamura bamwabo na abaiseke koorokia chimbwa chitari chingiya, mamincha y'okogania gwaisa nyagosira. Bana baria tinkobabagera pi kende gionsi pi. Kwanza nokomanya timanya ase bire. Mpaka rituko ndarigere rinde ng'aki, nonya siringi isano chiria akonyora, nchiachikoreire. Onde gaki, gaki nkwandererete buya okwararete bobe gaki omonene one, eki kwaragerereti gaki ekero gwakwete, gaki kwaragerereti abana baitane gaki. Momura omwabo ochondo nyang'au nigo esoire ime na gosegete ogotaigwana. Eamate y'ochondo eyio yamenyete nomorembe bono yatananekire Ne chisegi chiabeire enchera y'ogosunsura emechando yabo. Bono omoaye ase engencho okwegerera omwana ogo mosomi, na nere omaete obwate chibesa buya kabisa. Tari ng'a obwate chibesa, mpaka inwe mobwate chibesa. Kai nkorusia chibesa mama buna. Moche moraimoka montugutane montebie mosimo inwe obwate chibesa, mosomi ere ng'ai akorwa. Umerana neamate eyio rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko, nomoiroro rituko ria Jumapili gochakera chinsa ikomi chi'amaragoba, erio bwemanyie ninki gegochia gokorekana ase eamate eye. Ndisi TV, obwansu bw'omogusii. Omwancho omorigereria, mbuya mono ekero twagenderete korigereria igoro y'amatemo asogete igoro rituko ria igoro, aborokigwa mbagenderete gochenka abache bagenderete gochenkera amatemo aywo asogete, abaibori, aborokia, aborokigwa, nigo bagochenkera amatemo aywo kabisa, ekero ekororekana buna eraundi eye abanto mbatwarete rigesa rinene kabisa. Naende, na nagotebia naende twanyorire omogeni onde ase estudio, mwanafunzi oikire ase estudio, nere atotebie ng'aki anyarete gakonyora amarks aye, ng'aki akorokwa. Naende ng'aki ng'aki gochia bosio arengereretie ngiya gochia koba. Bono, tiga tochenche gochia ase omonwa bw'ege bw'ekenyamorero ake, ekiagera ororo na ekegusii giachakire gotwara obokorekanu ase abanafunzi, igo tiga tochenche gochia ase omonwa bw'egeswahili. Kijana umefika katika studio zetu, naomba ya kwamba uweze kuambia mtazamaji jina lako, ulisolea ulijisolea marks mangapi, halafu utuambie na shule yako ni gani. Kwa, kwa majina ninaitwa Lucas Ndemo na nilizoa alama 407. Nimetoka katika shule ya msingi ya Imperial na nimefurahi kuwa hapa. Nini haswa ilichangia mpaka ukapata hii alama 407? Naona binafsi naona ni bidii yangu na pia Mungu alinisaidia, aliniwezesha kufika huku. Pia walimu wenzangu, walimu walimu walikuwa na mimi, walinisaidia. Pia wanafunzi wenzangu wange, saa zingine ningekuwa na changamoto lakini walikuwa na mimi. Pia watu wengine kama wapishi walitusaidia pakubwa. Sasa unaingia katika shule ya upili, unatarajia kuingia shule gani? Lenana Boys. Mbona ukajawa Lenana Boys hukujawa shule ingine? Lenana Boys matokeo yao huwa ni nzuri. Wanafunzi wao wako na bidii. Ukiwa mwanafunzi kuna ndoto ambayo uko nayo, unasema ya kwamba nikimaliza masomo yangu nataka niwe daktari ama niwe nani. Wewe unataka ukae nani ukimaliza masomo yako, umemaliza umeenda mpaka chuo kikuu? Ningependa kuwa daktari. Mbona ukajawa daktari hukujawa mambo mengine? Daktari unasaidia mtu, unaweza okoa maisha ya mtu. Na naam. Kuna wanafunzi ambao wameingia katika darasa la 8, kuna ama wengine wanaendelea na masomo. Huu advice yako ama ujumbe utawapea ni upi? Ningewanasihi kuwa mkuwe na bidii, msikate tamaa, msidhani kuwa imefika mwisho, na pia Usijisumbue sana, uwe na ratiba yako na naam. Omonche moriri naro aye twabwate ase rituko riria ekero nekero tware komorekera igoro y'amasomo igoro amase amatemu nasoge nasogete ekero twa ekero ekero twaenderete komorekera tokomanya ng'aki amatemu asogete abana baetete kabisa igo ngotebia tosuka ekiagera nigo twaenderete ase omoroberi bwokomorekera amatemu nasogete rituko ria igoro. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na ibere nomwaka o siasa, na abanasiasa nigo bagokwana eke na keria, na tori konyora ribaga ri'okoboria na kounenkia ekerenka ki'ogokwana igo. It can tell you how far ekiama giachire. Gotwara chicandidate mbuya nkaete goika bono iga nigo torabaroke na nigo batagete gochia gosoa nominations. Yes. Bono omoroberio bw'ekeungo nigo ogochia gokoa ribaga rigiya ri'okoboria, korigereria, na kounenkia aria bagokwana chinsemo ao ao ase bagweta. Ekero omogabana aritayire, okorire egasi yaye engiya gose embe. And you see, what you do, nogotebia abanto what you are going to do for them. Kera rituko ria Jumatano na Jumamosi gochakera chinsa isato nenusu chia botuko, ase ogochia komerana nainche John Kebati, ase tokobaarigania abarai ao ao na komanya ebirengererio biabo ase okoreta amagenderero ime y'orogonko rwa Gusii na Kenya engima. Nagotebirie, ekero omosani akorangeria, ekero omonto abwate abageni bwoye, agotebi ng'a inchuo nimbwate abageni, nabo okoenda obakwanie. Lakini tokoigwa ng'a abanto bakoiririata mw'ejirani yao ominyoke gochia oo, obwo bono teri tabia engiya. Omoroberio bw'ekeumbu ase tokounenkia na komanya ekerenga. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwancho omorero nagotebia na rero tokomorekera amatemo nasogete rituko ria igoro mogosiria akayasokia. Abana nigo baetete kabisa bakorete rigesa ritindi kabisa ase orogongo rwa Gusii nonya na ase ense yaito engima nkwaroche, naende ekero twaroche na egeting'inche ekeng'aini kiaria obondi kiagacha abana baito bagaeta kabisa. Naende bono twanyoranire ekero kere gese tore na abanafunzi naende bono twanyoranire na omwalimu ogocha atosiekere ase omoroberi bwe rituko ria rero. Mwalimu, nakukaribisha katika studio hizi ndio Ndizi TV News. Nakukaribisha ili tuweze kuongea na mtazamaji wetu, tumwambie ya kwamba mtihani ulitokea siku ya jana, na wewe ni kutoka shule gani, jina lako ni lipi, halafu ndio tuendelee. Mimi kwa majina, my name is Bonaventure Obiabo. I'm a teacher at Imperial Primary School. I teach mainly upper classes. I've been sent here by the head teacher of Imperial Primary School because we also had another function at school and the owner of the school was there. Sasa kwa sababu mwalimu, tunasherekea ushindi, nataka ya kwamba uongeze sauti. Unajua kuna ile sauti, sauti ya ushindi na kuna ile sauti ya uoga. Sasa nataka ya kwamba tuweke ile sauti ya kusherekea kwa sababu watoto wetu wamepita. Nini haswa ilifanya shule yetu ya Imperial ikafaulu katika mtihani huu wa mwaka 2021? Imperial iko na tradition. It has the norms, it has a culture, and the owner of the school has put in the necessary financial resources to ensure that the school strives in terms of academic excellence in Kisii region and in the entire nation. Yeah. Tuko na wazazi, tuko na walimu, tuko na wanafunzi. Tunaambiwa kwamba hawa watatu wakishirikiana ndio tutapata matokeo mazuri katika shule zetu. Hasa shule yetu ya Imperial, kuna ushirikiano upi ambao mpaka unafanya kwamba mnafaulu katika mtihani? Wazazi wa Imperial ni wazuri sana, ni wenye hekima. Tumeshirikiana nao vyema kabisa. Wanafunzi pia ni wazuri, ni wenye nidhamu. Walimu pia wanajizatiti, wametia bidii katika pilika za hapa na pale katika shule ile kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata matokeo bora. Ndio. Kulingana na mtaala wa elimu sasa, hii ilikuwa second last ya mtihani wa 844. Kuna wanafunzi ambao wameingia katika darasa la 8. Wao mmewaandaaje? Wale wanaenda kufanya katika mwaka huu? Pre-candidates. Tumewaandaa vizuri. Tumeanza silabasi tayari. Manake unajua kwamba silabasi ndio kitu ya muhimu sana. Wakati ambapo wanatengeneza ule mtihani wanafunzi wetu, tunahakikisha kwamba tunamaliza silabasi kwa wakati mzuri, ndiposa tupate matokeo mema. Ndio. Sasa mwalimu, tunaenda katika hii maneno ya CBC. Nataka uzungumze kidogo. Wewe sasa tunatoka katika msimu wa 844 tunaenda CBC. Wewe hii CBC unaiangaliaje? Competency based Curriculum. curriculum is a very good system of education that has been brought by the government. And what I can say that our school is well prepared. The owner of the school, Charles Onsongo Mochama, is well prepared. He has got a new school, Imperial Matoke, and he's building a junior secondary school in Matoke. And we're happy for that because we know he wants to ensure that the people of Kisii and the entire nation get education so that they are able to be prosperous in life. Kwa sababu ya muda sasa ujumbe wako ni upi kwa wazazi hata na walimu wakati tunataka kuinua viwango vya elimu katika nchi yetu ya Kenya? Kabla sijasema hayo, tulikuwa na mean score ya 387. Mwanafunzi wa kwanza alipata 416, wa mwisho alipata 307. Tulikuwa na jumla ya wanafunzi 46. What I can tell the parents or urge our parents is that let them invest in the education so that when they are old, their children can take care of them. Number two, we would like to see a situation whereby the teachers and the parents and the pupils are able to cooperate so as to assist one another. Yeah. And what I can also say that all the stakeholders of education should be very keen and should be careful, at the same time should work hand in hand with all the schools, yeah, especially where I come from, so that the academic standards of our schools are improved. Yeah. Mwalimu, kwa sababu ya muda, siku nyingine tutakukaribisha tupate muda mrefu wa kuzungumza maneno ya elimu, kwa sababu ya muda sana. Ama uko na jambo la mwisho ya kuongea? Ningesema kwamba 9 na 10 yote, jambo la muhimu ni Mungu na maombi katika kila kitu ambacho tunafanya humu duniani. I want to take this opportunity to thank you very much for having decided to bring in our pupils who did the examination, and indeed they passed very well. And we want to be very grateful for having decided to welcome us here. Thank you and may God bless you. Asante sana. Mwajumurire gwikira bute tubikira musumari asiri tukurero tukwana mange angikande mbiamo na sukwiriria bagali yao riguturigereria kera twari kumurekera mang'ana gisemi imena isiko ya usi anene kera matemo nyante kagosoka yorana nabakwenda gutubwatia ase omoroberio ase ensemo ya mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News kwega ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News utari kweba gototweet at Ndizi TV News SMS yao nyetumigwetera ase namba yera ase screen ya igoro gase dakika chinke onande muchikonyora na papa antivirus ase omoroberi bwe chingero nande muratenga makero mogo celebrate igoro ya matemu ngo ngokoreterare chingero chindito anene chiri chigotengera matemu ayi twanyarete togo togotwara osanyarete kagosoka rituko igoro ritariane Brighton Makori buna botambe gente kia nekia egente giansu ne giansu na nigo gigotoka ime ya Ndizi TV twara oborigerio buya. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV bono nabokora ry'obonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi erio bwikere abarigereria korwa chikaunti 52 echio chirasorogonkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesimi ase namba enoti 52 inya 3 5 1 2 3 5 3 52 eyemo erio togwikere gose otutarire ase chiabisi chiaito echio chirase nyomba.